Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi umat non-muslim. Salam sehat, salam goes. Kembali lagi sama gue Abeng di Abeng Bengki. Kali ini gue akan bahas sepeda yang ada di belakang gue. Sepeda ini Dirjam, ukuran 26 dan sangat rare. Pokoknya langka banget lah. Yang belum subscribe, silakan subscribe dan jangan lupa tekan lonceng. Sebelum kita mulai, kita minum dulu sebuah produk. Ya sudah tahu lah produknya apa. Starbank. Kali ini gue minum Dark Choco. Lo bisa dapetin di GrabFood atau di Instagramnya Starbank di Starbank_coffee. Nanti lo bisa dapetin di sana. Banyak promonya. Kalau lo mau beli buat tim goes lo, bisa kontak IG-nya Starbank. Atau ingin meeting di kantor, kontak juga di IG. Ini sepeda rakitan. Part-part yang dipasangnya ini bisa dibilang wow. Apa itu di ori? Nggak ada di ori di sini. Ada SLX. Jadi ikutin aja terus konten yang gue buat dan nonton, dan jangan lupa pesan Starbank di GrabFood atau di Instagramnya mereka. Jangan kemana-mana, ikutin terus. Oke guys, jangan terlalu lama lah, kita langsung bahas aja. Ini framenya Dabom, made in USA, ukuran S. Jadi ini Dirjam. Jadi lo kalau mau buat lompat-lompat udah sangat oke punya ini frame. Jadul ya, lo jarang banget deh lo nemuin ini frame di marketplace atau dimanapun ya. Gue kemarin sempat googling nggak pernah nemu yang mereknya Dabom ini frame. Dia enteng ya, enteng. Berapa kilonya gue nggak nemuin juga di websitenya karena ini mungkin sudah lama. Ini bentukannya, dan dia modelnya kabel-kabelnya itu ada di atas, jadi nggak di bawah. Nah ini bisa buat V-brake. Lo bisa lihat itu frame-nya. Jadi nggak hanya disc brake ya,
Framenya bisa buat V-brake. Ya untuk ukuran 26 inch memang bisa buat V-brake ya, termasuk United Miami gua. Oke, punya lah ini guys. Lanjut, kita ke stemnya merek Honsun. Berapa milimeternya gua kurang paham ya ini apa ini. Honsun. Nah, dia sedikit menukik ke bawah ya stemnya guys. Jadi ini kayak untuk apa ya, kecepatan ya. Jadi dia ini. Kemudian kita bahas next. Tuh tulisannya Honsun. Di AliExpress ada yang jual sini Honsun, sekitar 200 sampai 300 ribu. Kemudian stangnya. Nah, stangnya ini Nookproof guys. Pokoknya harganya juga lumayan. Gue cek di marketplace juga udah edan. Ini harga nggak salah ini. Nookproof. Kemudian rem, gue tadi di awal sempat bilang gak ada Deore, ternyata brake setnya itu pakai Deore, Shimano Deore. Nah jenisnya gue sempet lupa nih sekarang. Waktu itu gue pernah ingat dan sekarang gue lupa. Jadi kalau lu semua tahu bisa komen di kolom komentar ya guys. Ini brake set Deore tipe berapa? Kemudian lanjut kemana lagi nih? Woi, kamera berbayang tuh. Oh, ternyata forknya ini make fork Epicon. Travelnya 120. Nah, ini udah dibalut sih sebenarnya biar nggak lecet. Ini bukan coil ya, ini udah air. Jadi empuk banget. Kemudian bannya make Crossmark 210 26 pastinya. Kemudian ini hub. Ini sebenarnya kameranya mau kemana sih? Sebenarnya gue bingung ngejelasinnya jadi. Oh, ternyata ini kalau gue lihat ini kameranya mau ngarahnya ke prehab. Prehabnya mereknya Amuba. Wah, ini udah sangat langka juga ini barangnya. Barang-barang yang nemplok. Kemudian mana lagi nih? Ayo, kamera kemana? Wow, ternyata pedalnya FireEye. Ini walaupun rusak begini lumayan loh FireEye ini untuk pedalnya. Kemudian cranknya, di cranknya guys, SLX. Ajib. HT-nya ini kalau nggak salah HT2 ya, apa HT1 ya? Kayaknya HT1 deh. 2 speed. Terus shifternya dia pakai apa ya tadi ya? Deore juga apa? Deore LX apa LX ya? Nah, ini RD-nya guys, SLX. Gila ini sepeda pokoknya. Speednya ada 9 speed. 8 speed. 8 speed. Tuh. Ini bannya Crossmark 26x21 scroll. Hubnya Amuba, ini yang sangat amat langka dicari. Suaranya berisik. Gue nggak tahu ini tawon apa jangkrik, gue nggak tahu deh pokoknya. Pokoknya ini berisik banget lah. Apalagi nih kamera, ayo jalan. Mau kemana nih? Mana lagi nih? Wah, larinya ke seat post. Seat postnya merek Nookproof guys. Nookhead, sorry. Nookhead juga lumayan sih harganya. Nah, ininya kalau nggak salah WTB Sport, Velo Sport. Itu aja guys dari gua. Sorry belepotan karena di luar hujan, buru-buru. Starback. Oke, punya kan speknya. SLX, Epicon. Terus wah gila pokoknya sepeda belakang gue ini gila. Jadi kalau buat turunan enak,
kalau buat nanjak itu sedikit berat ya, karena ini diperuntukannya untuk derjam, jadi untuk lompat-lompat, bukan untuk nanjak. Turunan enak. Sekian dari gua, dari Abeng. Pokoknya tetap sehat, tetap jaga imun tubuh kalian agar tidak terserang COVID. So, yang sudah subscribe silakan like atau share ketika lu suka konten ini. Yang belum, silakan subscribe karena subscribe itu gratis. So, stay tune in my channel Abeng Bengki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios, bye bye.